Selamat pagi semua. Jadi selamat nyambung berkat hari Tuhan pagi tu kitai ulih betemu sekali baru lalu ulih belajar ke jaku Tuhan. Kelebih agi deka dipelajar kitai pagi tu iya nya sehari tu hari Minggu ngambika kitai sama ditegapka di dalam ati enggau pengarap kitai. Nya alai sebedau kitai neruska enggau jaku Tuhan, aku ngiring kitai dalam sampi, aku mai kitai dalam sampi. Aram kitai besampi dulu. Apai di dalam surga, dalam nama Nuan Jesus Kristus ari Nazaret, Tuhan kami ti idup ti patut dikangau Allah Taala kami ke ninga, ke meda, ke berati, Iya ke seruran datai enggau kami. Puji ke nama Nuan Apai, terima kasih pagi tu. Ari ke baru seput ke baru ke diberekat ulih Nuan dalam pengidup kami berekat ke semua anak-anak Nuan Apai iya ke jauh ke semak setiap anak-anak Nuan ke ninga ke berati ke meda awak ke semua kami ngembuan runding ke tajam penemu ke dalam di dalam pengidup kami dalam kami belajar ke jaku Nuan kuasa kuasa kena manah ke berasal ari langit. Ari dunya, ari remang, ari tanah, ari semua pelusuk deka ngachau deka ngeruga pengawa nuan pagi tu kami besampi awakka nyadi jauh diarka dilarika dalam nama Jesus Kristus tang kami minta kami minta nuan apai enggau kami ari pun datai ke penemu iya. Terima kasih Tuhan dalam nama nuan Jesus Kristus kami minta semua sampi tu. Amen. Amen. Okey, jadi aku deka mai kita meda dalam surat Nabi Jeremia. surat Nabi Jeremia bagi uh, 29 genteran ke-11 datai ngagai ya ke-14. Jadi aku tu ngena uh, jaku uh, penyanggup uh, Iban ke lama suba, bukai ke baru dia tu. Uh, jadi uh, Jeremia bagi 29 genteran 11 datai ngagai 14. Jadi aku macha iya, lalu semua aku, uh, semina aku ti nemu atur diri enggau kita, atur dikena ngenyenangka kita ukai atur dikena ngenusahka kita. Atur dikena ngaduka pengelantang ti endang diadang kita, aku Tuhan udah bejaku. Genteran ke-12, Udah nya kita deka ngangauka Aku, kita deka ngadap lalu besembiang ngagai Aku lalu Aku deka nyaut kita. Genteran ke-13, Kita deka ngiga Aku lalu kita deka tetemuka Aku, laban kita ngiga Aku enggau pengabis ati kita. Genteran kepenudi ke-14, Amat munyi ku Aku, kita tetemuka Aku lalu Aku deka ngasuh kita pulai ngagai menua kita empu, Aku deka ngumpul kita ari semua menua enggau ari semua endur ti udah alai Aku mambarka pendiau kita lalu Aku deka mai kita pulai ngagai menua asal kita empu, Aku tuhan udah bejaku. Nyadi ditu kitai beratika surat Nabi Jeremia iya ke dikena ke dikena Tuhan ngangauka orang Israel iya ke udah diburu lalu pambar pendiau lalu pambar endur diau. Jalai Tuhan bisi perambu ke tetentu iya. Taja pen nya pedis diterima orang Israel meh nya ketegal ke diburu, tang dalam pengujung iya, Tuhan enda ngelebu, Tuhan enda ninggal, tang Tuhan beratika pengarap tauka pengidup orang Israel ke betuai kia diatu datai ke belama iya. Jadi aku ngambi batang pejurai kitai baka ke pagi tu nya arap ke Tuhan Jesus aja. Jadi ditu kitai berati ke dalam uh, surat Nabi Jeremiah ba ninting iku mensia enggau bangsa endang di baruh kuasa Allah Taala. Lalu nadai siku ulih belalai tauka ngerari ke diri ari Allah Taala. Kelebih agi ngagai kitai ke dikumbai mensia ke ditempa Iya. Allah Taala mega bisi perambu ke diri empu ngagai semua kitai. Au semua kitai Allah Taala taja pan asai pendiau pengidup kitai enda sebaka enggau orang tauka taja pan asai kitai tu diburu tauka Diasuh rari jauh pambar pendiau lalu ngenatka pemerinsa enggau pemedis ke dasaika kitai, tang Tuhan enda ngelakka kitai baka nya aja, tang nya chara Tuhan. Chara Tuhan bisi perambu iya ke manah dudi hari ti ka datai disemayaka ngagai kitai. Reti nya Tuhan mega meri kitai penguji ke baka nya ngambika kitai mega. Taluk tauka ngasi ke iya lalu udah kitai ngenatka pemedis ke pambar pendiau. Tauka ngasaika diri empu enda sebaka pendiau enggau orang. Tang maya dudi hari ari Tuhan deka nyikap tauka deka nyendiaka pengidup kitai enggau lebih agi. Ti kitai beratika ukai reti Tuhan enda manah enggau kitai lebuh kitai diburu iya ari tempat asal kitai tauka ukai mega Tuhan enda manah tauka enda tauka berat sepiak. Tang ti kitai beratika Tuhan Iya ke ti pengaga kitai mensia. Tuhan ti pengaga kitai mensia lalu semua pengaya tauka pengawa ke diberekatka Tuhan nya semua nya pengawa Tuhan. Enti nyema nuan meskin, kitai meskin ukai reti nya nu kitai tu enda diberekat Tuhan. Tang berekat ke udah disema sambut kitai iya nya kitai nyambut berekat ke chukup berega. Iya nya kitai diselamat lalu diaku nyadi anak Allah Taala sampai maya Jesus datai ke kedua kali ila. Nyadi ma maya kitai ke meskin nya menyadi enda nyalah-nyalah baka orang Israel. Kitai ti diburu, dijauhka ari menua kitai, Tuhan ti mambarka pengidup kitai. Nyadi udah tentu mega ti kitai beratika sida Israel tauka kitai ke meskin, Ngasaika diri empu meskin laban ti diau ba menua orang. Kedua, taja pen perambu Tuhan ngagai kitai, Tuhan bisi perambu ke diri empu ngagai setiap iku kitai. Semua kitai bisi perambu Tuhan. Baik ke kitai meskin diatu, Tuhan bisi perambu deka mai kitai pulai ngagai menua ke diberekat lalu ke kitai deka bempu berekat Tuhan ke disemaya ke Tuhan ngagai kitai. Siti utai ke dipelajar kitai ari orang Israel iya nya arapka Tuhan lalu tegapka pengarap di dalam Tuhan. Taja pan kitai nempuh semua utai ke nuntung kitai kemaya hari tu pemedis lalu mega ngasaika penusah ke balat amat nuntung. Kurang penatai pemisi lalu mega mayuh ngasaika pemedis baikka pemedis tu pemedis nya nya enda nyalah baka orang Israel ke diburu Allah Taala tempat asal sejauh ni kitai tan ngenatka pemedis tang lebuh kitai tan Tuhan mai kitai pulai baru ngagai menua asal kitai iya nya dikumbai menua ke diberkat ulih Tuhan. Jadi aku meri puji basa semua ngagai kitai lalu mega ngagai Allah Taala kitai siku aja. Jadi aku ditu benung ba berinsur lebih manah laban kemari aku bisi ngagai Hospital Serikai betemu enggau Doktor Bakar. Jadi mata aku kedua-dua iya bisi enda manah. Tang orang ke ngubat nya puji Tuhan laban nya pun anak Tuhan dutur nya. Au taja pan iya ari demonasi bukai tang iya chukup menghormati aku meh nya iya nya iya ari gereja Methodist. Lalu mata aku ke sepiak tu tadi ari kiba iya nya bisi kembai orang mata lalu sebenar nya bedau sida iya ka Liza nya tang laban sida iya meda pengawa aku nya. Lalu mega penyauh aku nyadi sida iya ngerumban ngereza mata aku ari kiba jadi puji Tuhan ari kiba udah manah jadi 11 hari bulan aku betemu enggau doktor baru menya ngechik mata ari kanan jadi besampi ngarapka mata ari kanan tu semakin manah ngambika enda disimpan kanta tang ulih ngena cermin mata baka ke diatu. Jadi nya pun diasaika di dalam pengidup. Kelebih agi aku ke dalam kuarantin 14 hari ngasaika diri empu amat asaika dibuai asaika diburu. Tang dalam masa sama Tuhan bisi perambu tertentu iya. Tuhan ngasuh rehat, Tuhan ngasuh besampi kuat agi. Tapi udah nya kitai digerai lalu ngemuliaka nama Tuhan. Jalai terima kasih ngagai semua ke udah bisi besampi ke aku. Jadi puin ke terubah arap ke arap ke arap ke Tuhan siku aja tauka Jesus siku aja. Jeremia 29 genteran ke 11. Semina aku ti nemu atur diri enggau kita, atur dikena ngenyenangka kita ukai atur dikena ngenusah kita. Atur dikena ngaduka pengelantang ti endang diadang kita, Aku Tuhan udah bejaku. Di dalam surat Nabi Jeremia, Tuhan nekanka tentang hal pengidup kitai deka dudi hari ila. Taja pen munyi ku aku tadi kitai asai ke nadai diguna, asai ke nadai Tuhan enggau lebuh kitai diburu ari menua asal kitai tang di sebalik iya munyi ku jaku Melayu kitai bisi semaya Tuhan ke lebih manah diperambuka Tuhan di dalam pengidup nuan enggau aku. Au ti kitai ke berati nama kebuah arapka Tuhan laban semina Tuhan aja ti nemu atur diri enggau kitai. Tuhan aja ke nemu ngatur pengidup kitai ba Iya empu. Au ngatur kitai. Nyadi ti kitai berati ke tu lebuh kitai ngasaika pemedis, penyuntuk, ngasaika kediri asai ke enda dikibuh, ingat sereta arapka Tuhan laban Iya deka ngenyenangka kitai reti nya Allah Taala deka muka jalai dikena kitai pansut ari penusah, ari kitai ke pedis, ari kitai ke suntuk, ari kitai ke enda dikibuhka asai, Tuhan deka meri jalai kitai keluar. Lebuh kitai bisi bisi jalai pansut ke diri empu ari semua pemedis nya tadi, dia kitai deka disediaka iya. Disediaka Tuhan taja pan nya enda tekala nya tang nyambika masa panjai Tuhan bisi nyendia tetentu iya. Berekat ke lebih manah, pengidup ke lebih manah, pengerai ke lebih manah, kuasa Tuhan tetap diempu kitai lalu kitai deka disediaka. Ba menua ke enda disadang ke ditentuka Allah Taala, iya nya menua ke diberekatka Allah Taala ke dempu nuan enggau aku lebuh kitai taluk ngasi nangika Tuhan. Nyadi ditu kitai beratika Tuhan bisi atur ke diri empu dikena ngenyenangka kitai. Ha, ukai atur dikena ngenusahka kitai. Dia kitai beratika Jalai Tuhan bisi bisi nyebut munyi tu, Jalai nuan ukai jalai aku, peneka nuan ukai peneka aku, pia ku Tuhan. Jalai semua perambu-perambu Tuhan ba pengidup kitai bisi reti iya. Di dalam pengidup kitai ba maya pengujung iya ila. Jalai ngagai kitai anang enda negap ke diri empu, anang enda arap ke diri empu, anang enda nama nya nyikap diri empu. Atur dikena ngaduka pengelantang ti endang diadangka kitai. Nyadi semua kitai endang ngadangka diri empu belanda nuju adan iya nya bulih perais pemenang ke enggau Allah Taala. Bereti nya semua kitai endang deka masuk serega nadai tuju bukai. Semua kitai ke sembiang, semua kitai ke arapka Tuhan endang ngiga jalai pengidup baka nya. Nya alai kitai nemu Tuhan deka meri nama utai ke endang disadang deka diempu kitai. Au. Jadi ku iya, Tuhan mega deka ngaduka kitai pengelantang ti endang diadang kitai, reti nya ngagai orang ke taluk ke Tuhan. Tuhan bisi besemaya ngagai kitai iya deka meri utai ti endang diadang kitai iya nya bempu Jesus, bempu Jesus ti bempu pengidup meruan. Bereti nya kitai patut iya ngadang diri empu bempu Jesus. Iya ke ngempu pengidup ti meruan, iya ke enda disadang diberi Tuhan ngagai kitai, kelebih agi kitai ke nyadi orang ke arap. Belajar ari pengidup orang Israel, belajar ari penaluk orang Israel, belajar ari pemendar orang Israel ke besampi nengah Nabi Jeremiah, sampaika orang Israel Didinga Tuhan sampi, lalu Tuhan mai sida iya pulai ngagai menua asal sida iya baru, lalu menua nya ka diatur iya lebih manah, lalu dikumbai menua ke beberkat. Arap ke Tuhan ba Jeremiah 29 genteran ke 12 datai ngagai ke 13. Enti kitai beratika 12 sampai ke 13 ku iya genteran 12. Udah nya kita deka ngangauka aku lalu ngangauka aku kita deka ngadap lalu besembiang ngagai aku lalu aku deka nyaut kita. Haleluya. Lebuh orang Israel enggau bebendar iya ngiga Tuhan ukai alang-alang ukai tak ngudah ke baka nya aja. Nyadi mayuh kitai orang nyadi orang Kristian masuk Kristian ketegal ka beguna pendam, masuk Kristian ketegal ngambika bisi pastor tauka father besembiang maya parai. Nya tuju ke mayuh agi. Tang iya ke bendar orang Israel ukai baka nya. Laban utai nya dikira sida iya dudi. Tang utai ke digiga orang Israel nya ngangauka Tuhan, besembiang ngagai Tuhan, lalu Tuhan deka nyaut sida iya ba ambis ati giga Tuhan. Ukai mekang-mekang, ukai alang-alang, ukai setengah-setengah. Tang ba amat-amat ngiga Tuhan betuai ke Tuhan. Au, nyadi ti kitai beratika lebuh sida iya bependar ngiga Tuhan. Lebuh sida bependar ngangauka Tuhan. Tuhan nyaut sida iya. Au tauka Tuhan nyaut nyaut orang ke ngiga iya. Ti kitai beratika. Ba genteran tu udah tentu orang Israel maya sida iya pambar pendiau ketegal ti diburu ari endur asal sida iya. Sida sida iya ngagai menua bukai ngasaika pemedis. Ngasaika penekul pengidup, ngasaika penyeranta. Ngasaika baka ni ku chara sida deka ngidupka diri empu ba menua nya. Lalu mayuh utai ka diatur sida iya. Nyadi maya tu meh sida iya ngangauka Tuhan, ngadap lalu besembiang ngagai Tuhan, lalu Tuhan deka nyaut sida iya. Nya ga pemanah Tuhan tu. Tuhan nyaut sida iya nama saut Tuhan ngagai sida Israel. Tuhan enda nejuka sida iya seruran pedis sereta suntuk. Tang Tuhan deka ngayanka diri ngagai sida nengah Tuhan ti nyaut sampi sida iya. Nengah Tuhan ti nyaut sampi sida iya ti kitai beratika di dalam Jeremia 33 genteran ketiga, Kangauka aku lalu aku deka nyaut nuan, aku deka madah ngagai nuan utai ti nyelai ti enda temu nuan. Nyadi udah tentu maya nya orang Israel enda nemu kini ke Tuhan deka mai sida sepengudah ba menua ke beketu, tauka nama utai ke patut dikereja sida ba menua nya. Tuhan bisi perambu tetentu Iya, lalu Tuhan deka ngereja pengawa ke lebih nyelai, iya nya mai orang Israel pulai baru ngagai menua asal sida iya, iya nya dikumbai Menua Beberekat. Tuhan rinduka orang ti seruran ngangauka Iya. Ti ngangauka Iya lalu Iya deka nyaut kangau kitai nitihka peneka Allah Taala empu ukai nitihka peneka kitai. Nyadi udah lama orang Israel tu nyangka sida iya besampi Tuhan beri kami kaya diau ba menua orang tu. Tuhan beri kami pengering ba diau ba menua orang tu. Tuhan nyangka enda nyaut nya ba sida iya. Tang saut Tuhan laban nya ba perambu Tuhan enggau peneka Tuhan, Tuhan nitihka peneka Tuhan, Tuhan mai sida pulai ari menua nya lalu pulai ngagai menua asal munyi ku aku tadi, iya nya dikumbai menua ke beberekat ke penuh tusu enggau madu iya. Au. Jeremiah 29 genteran ke-13 ku iya madah tu, Kita deka ngiga Aku, lalu kita deka tetemuka Aku, laban kita ngiga Aku enggau pengabis ati. Siti utai ke ditekanka Tuhan nengah Nabi Jeremiah lalu ngagai orang Israel, ketegal sida iya ke enggau pengabis ati ke ngiga Tuhan. Bepanggai ngagai Tuhan, nyerahka diri empu ngagai Tuhan, Tuhan tetap nyaut sida iya. Tuhan tetap enggau sida iya. Tuhan tetap ningaka kangau sida iya. Tuhan tetap ngereja nama utai ke dipinta sida iya, laban sida iya ngangauka Tuhan enggau pengabis ati sida iya. Tuhan mega enggai meda sida iya tauka kitai semina chukup naka nya aja dalam pengarap kitai. Tauka ngiga Tuhan semina baka nya aja mega. Tang Tuhan ka ke kitai enggau pengabis ati kitai ngiga Tuhan. Bereti nya nyerahka diri empu, pengidup diri empu, pengawa diri empu, perambu diri empu ngagai Tuhan. Lalu Tuhan deka nyikap, Tuhan deka bekereja, Tuhan deka merekatka semua kitai orang ti arapka Tuhan. Nyadi poin ke dudi iya. Arap ke Tuhan, Jeremia 29 genteran ke-14, Amat munyi ko kita, munyi ko aku, kita tetemuka aku, lalu aku deka ngasuh kita pulai ngagai menua kita empu, aku deka ngumpul kita ari semua menua enggau ari semua endur ti udah alai aku mambarka pendiau kita, lalu aku deka mai kita pulai ngagai menua asal kita empu, Aku Tuhan udah bejaku. Ditu kitai beratika ba genteran tu Tuhan ngasuh semua kitai belajar ari pengidup enggau pengarap ti bisi dikembuan orang Israel. Iya nya sida orang Israel tu ngembuan pengarap ke chukup iya besai ngagai Allah Taala kitai. Taja pan orang Israel asai ke enda dikibuhka Tuhan, Ketegal ti diburu ngagai menua bukai, lalu mega orang Israel seruran diasuh belajar ngetan tauka pengetan pengarap sida iya maya sida iya ti diau pambar pengidup nyangka perening orang Israel pening ngagai sida iya Tuhan enda nyaup sida iya. Tang ke bendar iya Tuhan nyaup orang Israel. Ketegal ti enda ngetu ngiga Tuhan maya pedis tauka maya nyamai, pengarap sida dipeda Tuhan. Tuhan nerang ngagai sida iya ngasuh Nabi Jeremiah madahka sida iya deka ditemuka Tuhan. Ba reti nya, Jeremiah siku nabi ke nyadika penjabung lidah Allah Taala bejaku ngagai orang Israel. Ngambika orang Israel tetap bepanggai belempai ngagai Tuhan, lalu idup ngasi nangika Tuhan di dalam pengidup sida ari sehari ke sehari. Jalai Tuhan ngasuh sida iya nemu Tuhan laban Tuhan deka ngumpul sida iya. Deka ngumpul sida ari menua enggau endur ti udah alai pemambarka sida iya lalu mai sida iya pulai ngagai menua asal sida iya empu. Sida itu ka digumpul sekali baru. Nya alai anang heran ti nyema semua mensia udah digumpul ngagai menua asal, ngagai menua ke endang disemaya Tuhan. Kitai mega deka nyadi orang ke diberekat ulih Tuhan. Tuhan ngelakka kitai nempuh pemedis enggau penusah ba pengidup kitai enda lama. Tang ke jemah ila, Tuhan deka mai kitai ngagai Iya ti bempu semua utai ke lebih agi. Bempu pengidup meruan, giga meh Tuhan nyadika penyaup. Ba pengarap kitai sehari tu diatu datai ke belama iya, ngambika kitai enda mantul, ngambika kitai enda surut, ngambika pengarap kitai enda tumpul, ngambika pengarap kitai semakin tajam laban jaku Tuhan nyadika pengansah pengarap kitai awakka kitai semakin tajam, semakin ransing ngiga Tuhan. Nama pen pemedis diasaika kitai, nama pen penyuntuk diasaika kitai, sekalika kitai ngasaika diri empu enda dikibuhka orang. Ingat, Tuhan tetap enggau kitai. Tuhan bisi di sepiak kanan enggau kiba kitai. Tuhan tetap deka nyendiaka berekat ngagai kitai maya hari-hari ti ka datai. Nyadi penyimpul iya bala menyadi. Arapka Tuhan laban Iya nemu atur diri ba kitai. Arapka Tuhan laban Iya nemu atur diri empu ngagai kitai. Reti iya semua atur Tuhan ba kitai bisi tetentu iya. Au kedua, arapka Tuhan laban Tuhan deka nyaut kitai. Deka nyaut sampi kitai. Ketiga, arapka Tuhan laban Tuhan deka mai kitai pulai baru ngagai menua asal kitai. Bereti nya Tuhan tu chukup manah di dalam pengidup semua kitai orang ke arapka Tuhan. Nya alai keringka ati, keringka pengarap, keringka semengat, keringka diri empu, keringka dalam pelayanan Tuhan, keringka ngiga Tuhan, besukung ngiga Tuhan. Di dalam pengidup kitai sehari ke sehari ngambika kitai tau nyadi mansang, tau nyadi kering, tau nyadi menang lalu tau nyadi beberkat. Masmur 73 genteran 26 Ati enggau tubuh aku tau mansa lemi, tang Allah Taala ti endur aku bekering semina Iya aja ti dikedeka aku. Nyadi dalam Masmur tu iya ngasaika diri empu nyu tuai, ngasaika diri empu nyu lemi, nadai pengering ngasai diasaika tera tuai. Tang iya besemaya benyebut munyi tu ngaku, Allah Taala ti endur aku bekering. Ba reti nya Allah Taala ke endur iya bekering, Allah Taala ti meri pengering ngagai iya, ti meri meri pemenang ngagai iya, ti meransang iya. Semakin semak ngansak betuai ngagai Tuhan sebedau Tuhan datai ke kedua kali iya. Semina iya aja ti dikedeka aku nya pengerindu iya. Iya madahka semina Allah Taala aja dikedeka ke iya. Nya alai aram kitai sama baka iya. Taja pen tubuh kitai ngasaika lemi ketegal pemedis, ketegal penusah, ketegal tu, ketegal nya. Ingat. Tuhan ke endur kitai bekering, Tuhan ti nyaup kitai, Tuhan ti enggau kitai, Tuhan ti nyendiaka semua iya, lalu Tuhan mega bisi enggau kitai di sebarang endur kitai diau, sebarang endur kitai bejalai, sebarang endur kitai duduk, sebarang endur kitai makai, sebarang endur kitai bekereja, sebarang endur mega Tuhan nyendiaka nuan enggau aku. Nya alai. Ambu meh Tuhan siku aja ti dikerinduka kitai diatu datai ke belama lama iya. Jalai terima kasih semua. Arapka Tuhan merekatka kitai dalam pengidup kitai semanjai minggu ti ka datai tu. Pengerai, pengering, pengarap awakka ditegapka dalam Tuhan. Nama pun penusah nuan. Nama pun pemedis nuan, nama pun pengurang nuan, giga Tuhan. Besembiang ngagai Tuhan, Tuhan deka nyaup nuan enggau aku. Aku ngasaika diri empu Tuhan balat nyaup aku. Mata aku ok puji Tuhan laban asil sampi kitai. Tuhan mega negu mata aku ari kiba tau ukai semina kiba aja. Ku pechaya ari kanan mega Tuhan deka champur tangan. Aram kitai ngambi awak besampi ke penutup iya. Allah Taala Apai kami di dalam surga di dalam nama nuan Jesus Kristus kami andal gaga kami udah belajar jaku nuan ari surat Nabi Jeremiah baka ni ku orang Israel ke udah dipambar ke nuan pendiau sida iya diburu nuan ari tempat asal sida iya. Lalu udah tentu mega sida ngasaika pengurang, penimpang enggau pemedis sereta penyuntuk. Tang Tuhan enda ninggal enda ngelengkaka sida iya, taja pun sida iya ngasaika pemedis bansa nya, lalu Tuhan ba pengujung iya, Tuhan nyendiaka berekat ke chukup manah, semua sida iya ke jauh pambar pendiau, deka begulai, deka betemu enggau kaban belayan, deka betemu enggau bala diri sebilik, ka berakup ka diau dalam siti endur, iya nya dikumbai menua asal sida iya. Nya alai terima kasih Allah Taala awakka kami terus digempungka Nuan di dalam pengidup kami, di dalam pengawa, di dalam pengerai, dalam pengarap kami ti betuai, ti ngiga Nuan, ti nyembah Nuan. Awakka sampi kami mega didinga Nuan. Berekat semua orang ke sakit kubit Tuhan Nuan ngeraika dini endur diau baik ke hospital baik ke rumah diri empu, iya ke dikurintin awakka Nuan mega ngabas, ngupas, nawar sida iya. Lalu meri pengering ke baru ngagai raban ke sakit, baik ke pedis perut, pedis pala, pedis punggung, beinsak tauka jugal tauka penyakit-penyakit rama, ke lebih agi maya ke diatu pedera renga ke balat amat ngelekai. Nya alai Tuhan nuan meh nyadika dutur ngubat, ngangkat, nyabut pemedis kami, lalu meri pengering, pengering ke baru, pengerai ke baru, tubuh ke baru, tekena kami mela pengawa nuan ari-ari teka datai. Berekatka pengidup kami semanjai minggu ti ka datai, pengawa kami. Nya alai berekat mega sekula ti ka dibuka maya Hari Satu ti ka datai tu. Nya alai enggau nguduska setiap sekula ke endur bala nembiak sekula. Berekatka bala pengajar ke ngajar, berekat mega bala nembiak ke belajar. Penyakit Covid, penyakit varian Delta dijauhka ari semua bala nembiak, ari semua bala pengajar, ari semua ruang bilik. Awakka semua kami nyambut pengerai, nyambut pengelantang, nyambut pemaik, nyambut berekat ari Nuan Apai. Terima kasih Allah Taala berekat ke jaku Nuan ke udah didinga kami. Berekat semua ke udah ninga, berekat semua mega ke berati ke iya. Puji, basa, sembah, mulia ngagai Nuan siku aja. Sampi tu dipinta kami dalam nama Jesus Kristus kitai dah besampi. Amen. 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 Okay, puji Tuhan. Selamat pagi. Tuhan merekat kita sekali baru.